Nyomwebazyo, gavumenti ya Uganda eyanjuriire abanya-Uganda embarira City Budget kandi eriizooba n'abanya-Uganda bayongyera kugaaniira aha budget egi. Omu bantu aba haharimu abanyabutegyeki, abashomi n'abashuubuzi. Omu mbarira egi kishangirwe ngu eminyeeto n'abakyara n'ab'okugabana biliyoni 162 kandi aha sente ezi eminyeeto eineho biliyoni 30, abakyara baineho biliyoni 32. Eki kyashemeza baingi kandi abaagaruka baashaba Purezidenti n'obu sente ezi azibahaire obu nibwo bwire okuhindura ahari abo abaraabahisye sente ezi. Nyowe ninteekateeka omu burungi bwa gavumenti n'amazima sente ezo nizibaasa kutuyamba kwonka ekizibu kyazo Museveni nazitsindika kwonka zikiiza zahika kunu ahansi itwe nk'eminyeeto titukuzifuna. Ife muzeeyi twagala ye yegire ku base wansi aje tumubulire ebizibu byaffe nga ffe abakyala kubanga naffe tuli bubi twagala okutuyamba ate tumanyi nti gavumenti eyamba fenna naye egenda okulaba nga eyamba abo wagulu boka ate ffe abowansi ffe situtuukibwako. Ku kya Okinga n'okuriisa oku gavumenti eteireyo akatabarwa kamwe. Abalimi sente zebatuwadde ntono nnyo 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 trillion emu terina kyegenda kuyamba ku side y'abalimi bwotunulira nga mu defense oba mu sports mu education sente zebataddeyo nyingi nnyo naye fe abantu bowansi tuganyirwa nnyo mu kulunda mu kulima sente zebatuwadde ntono nnyo tezijja kutuyamba. Ahabw'omwaka 2019, 2020 gavumenti neegira ngu emirimo erikurenga omutwaro gumwe n'ekicweka neeza kuba eriho kandi egi n'ey'okugiibwamu abanya-Uganda beitu bamwe omu banya-Uganda nabo bayongyera kugamba aha mirimo egi. Egi emirimo ei barikuturaganisa ngu neija kuba eriho, yes neebaasa kuba eriho kwonka neeza kuhwera bamwe na bamwe na munonga abantu abarikumanya. Enshonga y'okwongyera amaani omu bikwataine by'amashanyarazi egi nayo egambirweho kandi egi okutwariza hamwe eshemiize baingi. Already amasanyarazi nigatuyamba munonga kandi munonga because security neeba eri tight kandi ogwaitu hoona na ba security abu twatuteiremu bayamba munonga ahagati y'amasanyarazi agakuba nigatuyamba. Nitwija kugashashura gye n'omuhimbo kugira ngu baatwongyeramu akasente twetunguure. Ahabw'omwaka 2019, 2020 gavumenti ebya ICT ebiteiremu biriyoni 146 kandi abarikuhangahangaho ebaheereize biriyoni bina 28. N'obu ebi byona bigambirwe, bamwe omu bantu na munonga abashuubuzi nk'aba mobile money ab'ebiiruka tibashemereirwe na mbarira egi. Ekirikunyamba n'akagye aku baatubagongyeza omushoro baakora ki hati ebintu nibyeyongyera bikarabira. Waayongyeza amajuta nooba waayongyeza buri kintu kyona. Hati bajeti tiyaatuyamba kuba yaayongyera kutubandika. Sente tiziriho, amajuta baagongyeza buri kintu nikiba kyayeyongyera. Embaririra y'omwaka 2019, 2020 n'eyokumaraho obutabarwa 40 n'obundi busente. Ahabwa TV West ndi Ssenyomo Gideon.